Danas je eksplodirala ova informacija. Navijači Hajduka Splita. Stigla je vijest u zadnji čas i nećete htjeti biti izvan ovoga. Ali prije toga, jeste li se već pretplatili na naš kanal? Ne gubite vrijeme, pretplatite se sada da biste bili u toku sa svime što se događa s našim Hajdukom. Hajdemo! Hajduk Split se suočava s velikim izazovom na lijevom boku. S neočekivanom ozljedom Melnjaka, a sada i pozivom Dijala na Afrički kup nacija, stvari se zahuktavaju. Trener Karoglan, usred tog scenarija, testirao je Moufija i Siguru tražeći kreativna rješenja za tu prazninu u momčadi. I na pragu novog poglavlja ove sezone, on je izjavio nešto što nas je sve potreslo. Trebamo više pojačanja. Pripremite se za triumfalni povratak Dijala i više od toga nova akvizicija je na putu. Prema Karoglanu, nakon nedavnog triumfa nad Slaskom, pojačanje napada s lijeve strane je naš prioritet. Postaćemo još jači, obećao je. Dakle, ostavite taj like da ne propustite nove vijesti koje dolaze. I sada, zanimljivost koja kruži iza kulisa. Hajduk je bacio oko na Davida Čolinu. Sjećate li se njega? Otišao je iz Poljuda prije godinu dana prema Augsburgu u Njemačkoj. Ali, na iznenađenje svih, odabrao je drugo odredište, preselivši se na sjever, preciznije u Vejle u Danskoj. Pravi šahovski potez na tržištu transfera. Pa, što mislite o ovim potezima Hajduka? Komentirajte ispod, želimo čuti vaše mišljenje. I ne zaboravite, pretplatite se na kanal za više eksplozivnih novosti o Hajduku Splitu.